Salom mejuah-juah man banta kerina. Nande bapa turang senina, kekelengen kami i bas Yesus Kristus. Amin i japa pe kam ringan i bas paksa enda. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabu onlineta i bas tanggal 28 Juni seh 4 Juli. Jadi, man kam senina turang kami, amin i japa pe kam, pengarapen kami Tuhan si nemani kam kerina. Janah i bas kita menaken perpulungen jabu-jabunta, e maka secara online, i bas paksa enda kami i bas PJJ Filipina nari, bage pe ras BPMR GBKP Runggun Tiga Baru. Jadi, ope denga sibenaken perpulungen jabu-jabunta, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 273 ayat 1 ras si peduaken. Ingetlah min gelar Yesus, susah tah senang gia. Ia me kap penampakku, ku ja pe me lawesku. Mehaga gelarNa, pengarapen ateNa. Mehaga gelarNa, termulia gelarNa. Makin tetap min benarna, e me kap senjatanta. Kune reh percuban derpa, tentu lang kita mampan. Mehaga gelarNa, pengarapen ateNa. Mehaga gelarNa, termulia gelarNa. Mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, bujur sehken kami man baNdu i bas paksa enda, Tuhan. I ja enggo itemani Kam kegeluhen kami mulai ipebedakkenNdu kami i bas wari pagi ndai, Tuhan, dem alu mejuah-juah. Bage pe, Tuhan, enggo ipasu-pasu Kam pendahin kami i bas sada wari enda. Enggo icukupken Kam keperlun geluh kami, Tuhan. Terlebih-lebih, Tuhan, i bas paksa enda enggo ka kami pulung serayanNdu i bas rumah pertotonNdu enda. Ate kami, Tuhan, e me kap erbahan PJJ online i bas paksa enda. E maka Kam si nemani kami, Tuhan, Kam si ngajari kami, gelah kami ngorati kataNdu i bas PJJ online enda pe, Tuhan, banci tole nambahi kiniteken kami man baNdu. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna kerina anak-anakNdu, ngawan ni perpulungen si terkhusus i bas GBKP Runggun Tiga Baru, Tuhan. Amin i japa pe ia tading i bas paksa enda, Tuhan, Kam tetap si nemani ia, Kam tetap si ngajari ia, Tuhan, gelah ia pe, Tuhan, tetap ngasup ngerembakken dirina man baNdu saja. Bage pe, Tuhan, i bas sentisik nari, ate kami ngorati kataNdu i bas pustakaNdu si badia nari. Terlebih-lebih, Tuhan, kerna kemahenNdu si enggo ersikap nehken kataNdu. Enda pe, Tuhan, Kam si masu-masusa persikapenna, janah Kam mereken kepentaren si rehna i Surga nari, Tuhan, gelah kataNdu si isehkenna kari enda pe banci Iangka kami, Tuhan, janah banci idalinken kami segedang-gedang kegeluhen kami, gelah reh bagesna tole tuhur kiniteken kami nandangi Kam. Pemena nari seh pendungina kari, Tuhan. Perpulungen jabu-jabu online enda, Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu. Reh kami erpengendes man baNdu Bapa, arah AnakNdu Jesus Kristus, si enggo jadi Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang ras senina, si man oratenta i bas PJJ-nta wari sendah, e me ibuat i bas 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32. Iogeken kami, pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Ishar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari, e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rakyat Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda, janah ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari. Jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase Timur. Terjeng jenda. Jadi senina ras turang, temata e me kapken ndahiken dahin pelayanan. Si idah bas kitab Kronika enda itulisken kerna sejarah bangsa Israel. Jadi, ersura-sura Raja Daud guna mbangun rumah pertoton. Tapi melalui Nabi Natan, ikataken Tuhan makana labo Raja Daud si mbangun rumah pertoton, erkiteken enggo melala munuh jelma ras erbahan perang, tapi nina Tuhan, "Anakndu pagi, bas kesusuren-kesusurenndu nari pagi, ia me pagi si majekken rumah pertoton man bangKu." Bagenda me nina Dibata arah Nabi Natan man Raja Daud. Jadi Raja Daud anak pe la ia iijinken Tuhan guna banci mbangun rumah pertoton e, la ngurangi semangatna, la ngurangi keriahen ukurna. Igejapna makana kai si ikataken Tuhan tuhu, janah e me si mehulina. Janah ersura-sura kal Raja Daud, rumah pertoton si ipajekken anakna Salomo e pagi, min arus seh kal jilena, janah banci terberita ku belang-belang doni. E maka Daud sangat serius, ntah pe matang, ipersiapkenna kal kerina guna persikapen rumah pertoton enda. Ipersikapkenna mulai bas gambar nari. Uga nina Tuhan kerna gambar rumah pertoton enda, ipersikapkenna alu mehuli. Bage pe ipersikapkenna bahan-bahan bangunenna. Adi sidah jenda, ipersikapkenna emas, perak, tembaga, bage pe kayu si lanai kal lang-lang buena. Janah la terjeng bahan-bahan enda isikapkenna, tapi pe Raja Daud mpersikapken personil ntah pe jabaten si ertugas bas acara kebaktian ntah pe si ertugas i bas ngaturken rumah pertoton e. Jadi bagem kal menjelimetna Daud enda mpersikapkensa, sampe ipersikapkenna pe petawi layah. Siapa i bekerja di sebelah mana, siapa i ka arah enda bage. E makana sidah bas oratenta sekalenda, emkapken kerna kesusuren Isar nina, gelarna Kananaya, ras anakna si dilaki nina, ia itetapken tetap sebagai tugas ndahiken administrasi. Bage pe kesusuren Hebron, si gelarna nina Asabia, ras 1.700 kalak, enda kerina kalak si beluh. Enda itetapken Raja Daud jadi kepala administrasi agama, bage pe perkara-perkara rakyat Israel, enda arah barat Lau Jordan. Di wilayah barat Lau Jordan enda kari, enda kerina si bertugas. La terjeng sade. Erkiteken ate Raja Daud kerina sikap, ibanna ka nina penelidiken man keluarga kesusuren Hebron enda. Jadi, hasil penelidikenna, idatna me kesusuren Hebron enda ka, e me si Jeria. Ia adalah tentara yang hebat. Si Jeria ras 2.700 kepala keluarga, enda ibahanna jadi kepala pengurus agama ras perkara rakyat Israel arah timur Lau Jordan. Jadi arah barat isediakenna, arah timur disediakenna, ras bagenda me teremna. Jadi, Daud ngetehsa maka adi reh teremna si erdahin, reh mehulina dahin e. E maka melala banna si erdahin, gelah alu bage, ibadah-ibadah, peribadatan persembahan i Rumah Pertoton, tuhu-tuhu mehuli, tuhu-tuhu banci ngena ate Dibata. Jadi, i bas Daud memilih orang-orangnya, ia la asal-asalan, tetapi erpersukuten ia man Tuhan, janah inenna kai talenta si lit i bas kalak enda. Si penting pe jenda sidah Raja Daud memperhatiken kerna kalak enda si tutus ras nggit ngikutken Kata Dibata. Jadi senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus, i bas PJJ-nta wari enda, gerejanta pe sieteh maka melala nge dahin pelayanan si harus idahiken kita i bas kebaktin-kebaktinta, i bas gerejanta. Janah si erdahin enda pe tentu beda-beda ka nge gegeh ras kengasupenna. Saja ngenca, adi kita erdahin dingen erdahin guna Tuhan, enda tentu kita erdahin banci bekerja sama, ras-ras kita erdahin, gelah alu ras-ras kita erdahin, dahin enda banci lebih mehuli, banci lebih cepat, adi bahasa gundari nina lebih efektif, efisien, adi melala kita erdahin, janah tuhu-tuhu kita erdahin alu tutus. Janah sieteh makana kita idilo bas ndahiken dahin pelayan enda, situhuna kita idilo guna ngelai. Si erdahin Kristus enda tugasna majekken kula ni Kristus. Jadi pendahin si lit i bas gerejanta enda, situhuna kerina anem gia pelain-lain, enda kerina tugasta emkapken majekken kula ni Kristus. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus, jadi, i bas kita enggo ipilih, ntah pe kita ninta si enggo terpilih i bas ndahiken dahin pelayanen e, harus min sidahiken e alu tutus, asa gegeh ras kengasupenta. Nggit kita kerja sama si mehuli, nggit kita saling mpegegehi, saling membangun sada ras si debanna, janah lit keriahenta erdahin. Bage pe sipindo gegeh man Tuhan si mada dahin e, gelah bas kita ndahiken dahin e, bas periodenta, bas kita sedang memegang jabaten enda, banci min sidahiken dahin si mehuli, ntah pe adi lit banci sipekena, sipekenalah. Adi lit dahin-dahin e siakap perlu sipekena, ketika kita i je sipekenalah. Adi bahasa kerenna gundari dihebatkan nina. Adi lit sidah talenta ntah kepentaren kalak si deban, enda sidukung, kita hebatkan, kita dahiken, sitama ia guna banci tuhu-tuhu jadi penampat, jadi dahin si mehuli i bas rarasen Tuhan. Janah bahan min makana setiap dahin si nidahikenta si gejap enda hanya guna kemulian Dibata. Senina ras turang, si peduaken, i bas kita erdahin e pe, kita harus juga memikirkan regenerasi. Kita harus mempersiapkan juga kalak-kalak si erdahin i Rumah Pertoton Tuhan. Bagi Raja Daud ndai alu metenget, alu menjelimet dia mempersiapkannya, kita pe kerina si gundari sedang dahiken dahin pelayanen i bas gerejanta enda, perlu juga, perlu kang kita ngenen potensi-potensi kalak si deban. Perlu sinen jemaatta serayan-serayanta si punya potensi si bagus untuk dahinsa enda bage. Alu bage, arah sinen potensi kalak si deban, siakui kelebihen kalak si deban, janah ia sibereken prioritas, ntah pe ia ka sipilih si erdahin i bas dahin e. Umpamana jabatan sada enda, siakap enda mejile senina turangta sada enda, ia sipilih. Janah ningen ndai kembali kita hebatkan, kita dukung. Enca sipilih ia, sidukung ia, sehingga banci potensinya keluar, sehingga dahin-dahin enda banci dahiken alu mehuli, janah tuhu-tuhu banci mpermuliaken Tuhan. Tuhu-tuhu dahin enda jadi dahin keriahen, dahin kebersamaan, bagi penembahan bersama-sama. Jadi ras-ras kita ndahiken dahin pelayanan Tuhan alu meriah ukur, alu memake potensi-potensi si lit i bas temanta, ras-ras ka kita saling memotivasi, bage pe ngasup kita notoken si erdahinta. Sisuruh umpamana bas ndahiken, ntah ia jadi panitia umpamana, kita harus juga bisa mendukung ia bas toto. Nggit nampati ia bas umpamana lit kekurangenna. Jadi ras-ras kita bersama-sama, si gejap enda dahinta ras-ras. E maka senina ras turang, marilah sidahiken dahin pelayanan enda guna kemulian Tuhan. Kita hanya sebagai alatna, tapi Tuhan si memake kita, biarlah ketika kita ipakena, tuhu-tuhu kita berguna, tuhu-tuhu kita lit gunana guna kemulian Tuhan. E maka nakai gia jabatenta, la kita pikirken soal priorisasi, bicara gundari kita jadi terpilih, mari ras kita bekerja sama guna kemulian Tuhan. Amin. Ya, jadi senina ras turang, alu topikta ndahiken dahin pelayanan kerna priorisasi i bas gereja. Adi la min ndai pandemi COVID-19 enda, enggo seh kita i bas priorisasi kepengurusen i bas moderamen, i bas klasis, i bas kategorial Moria, Mamre. Nah, tapi erkiteken masa pandemi, si enda kerina tertunda. Tapi sada hal, makana i bas gereja enda sangatlah penting, e me kepengurusen. Engkai maka ikataken kami sangatlah penting? Sebab i bas ndahiken dahin enda la cukup pertua ntah diaken saja. Tapi perlu pe lit kepengurusen, pengurus perpulungen jabu-jabu. E maka, mbaru denga nge kita ilantik sebagai pengurus perpulungen jabu-jabu. Banci pe sievaluasi kinerjanta selama piga-piga bulan kita erdahin enda. Anem pe i bas kondisi pandemi COVID-19 enda, uga kita tetap terlibat i bas pelayanen, i bas ngiah-ngiahi perpulungen, baik arah WA, bage pe arah kegiatan-kegiatan si banci terjangkau masa pandemi enda. E maka, sebagai pengurus perpulungen jabu-jabu pe, sisadari maka keterlibatenta sebagai si erdahin i bas kepengurusen enda, e me pendilo Dibata, guna mbangun kula ni Kristus. E maka perlu ka pe sijaga hubungenta ras pertua diaken setempat, gelahna lit kerjasama si mehuli. Bage pe i bas kepengurusen kategorial, baik i bas KAKR, lansia ntah pe Zaitun, Permata, Moria, ras Mamre. I bas periodenta, adina kategorial enda banci sampai ku bas 5 tahun, kecuali i bas Permata, Permata hanya 2 tahun. Nah, i bas kepengurusenta selama 5 tahun enda, e membangun kula ni Kristus. E maka sisadari arah pelayanenta ndai, kita erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. E maka i bas periodisasi enda sangat kal perlu siperdiateken, ya. Perlu lit pergantian, gelahna lit penyegaren. I bas periodisasi kepengurusen enda, semakin reh lalana kalak terlibat, reh lalana kalak ndahiken dahin. E maka kita i bas kepengurusenta si genduari, baik kita bas seksi-seksi bas gereja enda, siukurilah kai deba harus sibahan. Ya, kai deba harus sibahan. Ula kita nimai, tapi litlah aksinta. Adina pasif kita, tentu perdalanen gereja enda pe macat. Tapi adina kerina kita menjadi proaktif, pasti perdalanen gereja enda semakin lebih baik. E maka senina ras turang, i bas periodisasi enda, sipertanggungjawabken dahin pelayanen. Tuhanlah si masu-masu kita kerina. Bujur. Senina ras turang, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas enggo dungna kita ngaloken kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabu online enda, genduari ersikap kita guna nehken persembahenta man Tuhan. Tupung kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta, nomor 272, ayat si pemena saja. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagi, Bapa, ipersembahken kami. Mari ras-ras kita ertoto i bas toto sapaat, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa kami si perkeleng, bujur isehken kami man bandu, o Tuhan, sebab igejapken kami, Bapa, i bas pengarak-ngarakndu enggo banci ilakoken kami perpulungen kami i bas wari enda. Mindo kami, Tuhan, gelah i bas katandu si enggo iorati kami, banci iangkai kami, Tuhan, gelah katandu enda pe banci jadi ciken i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa kami si ringan i bas Surga, i bas katandu si enggo idengkehken kami, Tuhan, ertoto kami gelah kerina serayanndu, kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, kerina perpulungen i bas belang-belang GBKP, Bapa, banci ersada ukur i bas ndalanken dahin gerejandu, Tuhan. Tetap kami erpengendes man bandu, mindo gegeh man bandu, gelah kami kerina, Bapa, tetap nginget i bas kami erdahin ngelai Kam, Tuhan. Ersada ukur kami, ersada arih kami, gelah Bapa kami banci ndahiken dahin gerejandu sue ras kai si iarapkenndu, Bapa. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami guna kerina perpulungen, Bapa, khususna perpulungen kami i GBKP Tiga Baru, amin pe kami lenga banci ersada i bas kegiatan-kegiatan gereja, tapi mindo kami, Tuhan, Kam tetap si njayam kerina perpulungenndu i bas pendahinna, i bas kegiatan-kegiatan si ilakokenna si tep-tep wari. Bapa kami si ringan i bas Surga, paksa enda pe Tuhan, ertoto khusus kami guna senina turang kami, Mutiara beru Tarigan, si mbaru ndarat i bas rumah sakit nari, si enggo ndalani operasi usus buntu, Bapa. Paksa enda ia sanga ndalani pemulihen i rumah. Tuhan, mindo kami Kam si mbereken kesempurnaen i bas kesehatenna, janah Tuhan, mindo kami gelah Kam si tetap petetap kinitekenna, gelah ia pe tetap paguh, gelah ia pe tetap semangat i bas ndalani kegeluhenna. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Surga, paksa enda pe Tuhan, ertoto kami guna kerja rani si enggo ilakoken kami i Runggun Tiga Baru. Bapa, biasana kami pulung ngelakoken acara i bas kerja rani, tapi kerna situasi kondisi si ialami kami paksa enda, Bapa, la banci kami pulung, tapi Bapa, mindo kami Kam si nggerakken pusuh ukur kami kerina perpulungenNdu, gelah tetap ersuruh ukur kami guna ersembah man baNdu, Tuhan, i bas kami ersembah kerja rani enda. Kam si masu-masu pencarin kami kerina, Bapa, gelah tetap kami nginget uga belinna kekelengenNdu nandangi kami, janah ersimulih kami ngataken bujur man baNdu. Tuhan, ertoto pe kami guna persembahen si enggo ipepulung kami i bas paksa enda. Enda pe mindo kami gelah ipasu-pasuNdu, gelah arah persembahen kami enda pe banci ipakeken guna pelayanan i bas runggun kami. Tuhan, sentisik nari sirang mulih ka kami i bas rumahNdu si badia enda, Bapa. Enda pe mindo kami gelah Kam tetap si naruhken kami seh ku ingan kami alu mejuah-juah. Tuhan, endam pertoton kami, Bapa, isempurnakenNdu si lenga sempurna, sebab ipindoken kami i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.